So hwnkhe lok video chengya swkang poila sai rw tini video hwnkhe Chakma chwla bai Tiprajwk bwrwi ni pura thaske suprak laimani. So hwnkhe lok omo just trailer se pura taja babe norok no tabuk ang bini bumung, bini nickname, bini buma buphani, sorry, buma buphani mung saliya, bini para bo jaga o chwla ni mung tamo aborok norok no tak sai khna rwnai poila swkang chikon sa amo sai mana nango tamo hwnkhe bobisot rogo a bwrwi bai norok no kok sui kaina thangkha hwnkhe norok sini mana bagwi tamni hwnkhe amtwi kwaichajak khukchwi kwchak bwsak masa khibijak bwrwi maya ni bagwi. So hwnkhe lok tabuk bini Aadhaar card tei voter ID nailainai chwng. Bini real name hwnkhe Reshmi Debbarma and bini nickname eba khe bono nogo lobwi ringmani hwnkhe Malu, Mal, Malu. Amtwi hinwi hwno mane Malu, Malu hinwi ta. Amo bwtwi bumung hino omo. Para hwnkhe Bisramganj, Chelikhola. Para hwnkhe Bisramganj, Chelikhola o. Chwlani mung hwnkhe Joyonto Likhumupui. Sorry, Chakma se Joyonto Chakma. Tei a chwlani nok hwnkhe Karbook o. Tolo bini para bumung rok chwng sai manlai kha, hai adiba tabuk hwnkhe bini education qualification school life rok chwng sai manlai nai. So hwnkhe lok bini buma bupha bono rang riwi school o pore di, babu amtwi IAS rok wngdi, doctor wngdi, amtwi rok hinwi asa khai bini rang rok rio. O bwrwi no khe porasona khai doctor wngdi hinwi rio, bo khe pharmacy thangwi nai se amtwi thupjaknai manwi thubui suprak lainai hinwi amtwi paitlango rang bai. A chwlani para nogo thangwi nai a Chakma chwla bai chakrupjago pura thaske. So hwnkhe lok a bwrwi ni video naina muchung kha khe link rijak tongo comment section tei description box o naidi tei enjoy khaidi man. Hwnkhe tei kisa kok a video no jodi nugwi delete rok khairina muchung tongkha hwnkhe ano warning riwi eba khe police ni domki rok riwi delete khairina hinwi ta wansuk di tang hwnkhe abo belai no norok ni mission fail wngnai and amoni bagwi norok video no tomung no delete khairina muchung tongkha hwnkhe punjua masa eba khe 501 taka rang nangnai. Mo sipak ek khere gese bo ani bwsai no bwtwi phunukjak obo bo tongo.